Mainan slime. Mainan slime. Slime apa itu? Slime. Lengket. Lengket slime-nya. Selamat pagi dengan kakak. Hari ini videoin mainan lagi. Mainan apa Kokak? Gatus joget sama gatus joget game sama Itu apa? Mainan apa? main gatus. Coba lihat. Nih. Oh, mainan katus. Ada batunya enggak? Batunya. Pasang dulu batunya. Nah, dibuka. Tar dulu. Nih, pasang. Batunya ada berapa? Ini gimana? Pasang. Di sini kan? Iya. Oh, ini. 1. Ini Iya. 2. 3. Salah, Balik. 3. Baru Tuh. tutupin. Coba nyalain kaktusnya. Bisa goyang kaktusnya. Indomie tuh ada main aduan. Terus bisa apa lagi kaktusnya? Halo? Halo? Lagi? Squid Game? Satu Squid Game? Satu Squid Game? Satu Squid Game? Oke, ini teman-teman mainan kaktusnya. Sekarang Terus Squid Game? Yeay. Ini. Itu bisa nyala nggak? Bisa. Kalau ini nggak pakai baterai ya teman-teman, Mati. pakainya charger. Mati. Pencet lagi tombol ininya. Aku susah sekedar. Sebelah sini. Tuh, nggak bisa. Tuh, Coba pencet lagi. halo? Nyala. Hah? Coba nyalain semua. Ini semua. Kayaknya baterainya habis. Ini nggak pakai baterai. Wow, Wow. aku nggak mau jatuh. Kayak apa?
Lengket slamnya. Mama. Jangan lupa Like, lengket kakaknya. Bye bye.